ꯑꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯁꯨ ꯖꯣꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦꯀꯣ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯪꯂꯤꯕꯕꯣ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦꯗꯣ ꯑꯕꯣ ꯊꯣꯡꯕꯤꯅꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ ngasi isuna potha halamaga hayeng amuk abok thongba tanni ko ai adum thongjage khoi abok sidi adudi inja oine semage bo hoi se karot ka yendem ga se semau madu hekta iron chalage irola medena mamto na sawloidro sawninga ga sawsanudana hanubi gi macha dubo hanubi aina thong thaklaga chagani khandana charabadi aina thongambado masu chaba taba abo nang wararoye khoi mamton gi ne nupi ma leire adugi imana ibu chatlu choidina tharaibani oi bema yara oi abok tanjai magi nupi yengbaga mase maha chitragupta haiba laido onduna leirabani ama hai mana yadi ama amuk yenghani kainu ma hekta hai athum tawdana leirabani abok ne magi nupi haina baga tanjai ko adobo hojiki nupi sidi ne khoi mamtona soidena maki pamni ye masaksu phajai lairiksu hai mina mama oijarage haibasinabu ngaklibani imaga aigana ne yam phawaduda akhoi mi oining man khraduna mamton da pirasena khanabani aphaba haisidi akhoi gi oihobuna phaidena bo hey kadai dagi no ne kanagi macano haiba maming bu kari kaugen he josi aigi imanabi ne wangkhaidagi halamandi animak leikhidre mabung manama singi ne yanaba satliba mine abo maming yam phajajani bedabati kawe aikoina asambida beda kawe hai maming dudi gyan ga yam taramgadaba mi mali ne tabajane abo ma hoji MSc physics loire aine oja oiriba private school do aduda aikoini punna oja oiminari josi abopu masak yegning eda yengo bo masa khangandana ne nongmo purake aboksi uraga ne tong khangni magi ing tapa mung hadaba matamgi irang yaudaba matawdo sai khoi madi bedaba ubada ngaw khrabane bo madu tawdaba yadre he nang mamto ne jak chaba halakpada hekta hawdu si josi adu mamto ga je hige bo kanana khangmano da adu bu takpi dabadi abok di wara roina kadai chatlibano kaidobano karimta he khangde se taksu ta amde nong he nganbadagi na numit daw phawa pangchat ta chatli jaksu chaninga ga sai chaningdraga dum chade habok su ne mi ama lei haidana magi cha khakpham thokpado khaklaga thambibagi wan khangde josi noi mamtonji karom thoklaga bano laikai gi kari gi thawyam pubadane makok maru ipha pharadana mamai ga do pungka ka hatlabani bema adune ba mamton bu warak pinaba ama thuna thijindaba yadreba khangde noina phanaba siloko abok yang ware he josi 조시야, 조시. mamton ke haige mamton 그이노 인장시 능 통으로 인장시야. 이거 만났더니 인장시 또 빨리더라고. aina thongiba 말리네 아이나. 거기 마기 이루온 것이디. 거기 마나가 빠면 모록시디. 모록 또 나북 사오갔더라. 사오갔대. 얌하오래? 낭나 모록 자라가네 나북 사오갔바. 이만하네 모록 속자 핵자드나 사오갔바. 캐나드라. 하오라니? 아무 하오라담니. mamton yam hautrabo 하오래 빼면 얌하오래? 이루올라디 강호라 그놈도 떠오르무드는 노좋아. adu mamton abukta sarogi kanani mamton na janing ba mathel thongba haiba mi ama leire ongte yengo ba ai purake ba 안강능 와팅강 따는데 거 미 우스텝 차라는 맛이 강지 까리기 미 우시다바 노네 시보
파기 나티 맘도 어서 양 파자잔 빰드라수 야해봐 잉데디 잉어봐 고 맘도 ям 따는게 좋지 ям 따는데 거 낭세 이치 얘기 맞잖니 아이기 수 있어 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯨꯕꯨ 용을 무시 강자 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯕ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯐ꯭ꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯕ 야닝드레나 아이나 목 높이도다 하이도까도이바 하 ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯅꯦꯔꯥꯡ ꯁꯥꯕꯁꯤ나 어자 ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ 이마나비도 따생나 파이에바 파바두다 이마네 아복네 아이네 칸나라가 아이코이 미 오이닝베이 와니에바 조시나 하이슈 하이버니 쿠만 시가 사라드나 마나 나코이 나진 나나우 따룩기 마능다 낭다 망아이레 나윤발 호다바 이마나 카라 깔링아이 밑나 파링아이 시다네 낭기나 타우세 이마 방톡바 빠미 야래 낭 강락가니고 이마 레이드라바 마뚱다니에 낭기 타박다 나야암바나 따이마 싱시나네 인톡 인신 떠나라까니 또 오시니 마 그도르가 허직디 이마 레이리바니네네 이마나 나야암바 싱시다 아정바 셀마 카이도 카이나드나 부톡 한가니 낭 조시나 하리바세 야오고 이붕어 아두니 아이나 딸리세 호지 이마나 하리두니 아이나 딸리세 아이 루홍나바이니까 아니 시엔가 카이도 가진 떠우나 홍부도 어도 아이 얌 딸레바 카이다바 야브라네 카이바 따바니네 까나다 불라 부토 하이가도리바노 마코이다수 사오바 야디네 미수 마사 셈리네 이붕어 이마 아이 까나다수 사우디네 이마 아이 이사시 마틱 차드리 하이자베니 아이기다막 미 어토파다 와한부수 이 빰다바 호 아이 용따 마틱 사기게바 호 마틱도 꼬나 싸로 호직네 따우다바 야드라바 이마세 분시한게 분시할로이 낭원다 레이라바니고 낭 얌나 문나 칼루고 그만 오 이마나 설거티 오이바 누미토드네 아이가 불럽 액자미나 흐르 로이레사 하이디바 맘또안 마시 낭기다 막다니네 헤 이마나 힝리바세 낭 마두 강데네 하이마 이마기다먹더니니 이마 아이니 힝이시수 아이니 욤다 한질라 이세 이마 레이리나 한질라 이니 이마 레이트라디 아이 한질락다수 야라보니 맘또 아두마이나 복다 자자 냥빈 너희나 봉나 앵원다 자자 낭이 시디 야브라 ngaikone mamto aikoini na han thaje ko bi ma yenghali haidudi kamdaukhrogi 그다이 댕어도 아두주 레친 농파이 탕탕 뭐 타저 오이나 떠위다 mi sidaba yang kanjeno na tei jazero mamto 하기나 떼고 그만 이마다 예 이마세 따생 아한 오실라바니네 이붕어 이마 꾸이나 분시니 타자드레 톡분이 듣고 이마 나빠붕나 탐비람바 사가이기 오이바 폿 까야마 따부농다 레이리 아무 허우레네 아두가네 이자기 이마우 락라가 이마나 삐게 칸나 탐자바 폿 까야마수 레이리 낭나 나윰 빠라가 이자가 이마우가다 시나닝에 이마 시나닝에 고 그만 아스 그래도도이노 이마 빠붕기 파이좀 세가이바 이마기 마파나비 세가이바 싱두부 까나나 빰비도이노미 세도파 카우자우니 사나 카우자우니 하유 로퍼리 아둑니 두칸 플롯 아둑니 하유 미나 빰도바 그다이디기 피만 징두부 그만나 낭 아둠나 이마다 까리엠나가 누고 나티니 이마 이게 세카렘나바기 와나티니 이마나 비비닝이바 시나비닝이바 포칭도 레이디바나 사나마 우흠마리시디 시나비디 야드라바 마코이데수 삐바 야바 삐크레나 마시나 이사 아톤바기 이마우 아톤비도 아두다 삐게 시나게 카나 탐리바니 탐리바 아이기디 야레 이마 이암바싱 세싱이 데메싱다 좀 시나비그로 아이 속도 야레 이야 파이 아이수 낭나 하이바 일로이고 일로이 하이바 이마 마마나 하이바 인다바 마사나 부까얌 파도이노 파로예 낭 파로이고 mamto abuki saugina zakri 사오그라서는 조시 신나트라디 숨 현질라거든요 abuki wakaldu phajadro mamto 예 ibubok aboki manjunaraba physical simbu yam thawoidabdi tawbinu 예 mallaba phi singse ekhoina ikai khumnaba punsidi yam darkar lei पुनमक्तो ऐ यामुन्ना खंग मिनीने जोसी ऐ यामुन्ना खंग ऐना इमाबु थौइना सावलिबनी abukse mathoi nungai ramaroye
ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯟꯇꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣꯃ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯈꯪꯅꯔꯣꯀꯣ 조시 나마나비도 까야럭티 첼루레 하 누파 까야가 농시나레 하게바 ꯃꯥꯟꯇꯣ 이마나비도 누파 한테 강나락지비 능시나바 까리누 강지비니 ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯌꯥꯔ ꯂꯧꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯏꯕ ꯍꯣ ꯃꯁా ꯈꯪꯍꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯗꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯠꯄꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯁꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯕꯦꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯑꯃ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯁꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯠꯂꯒꯅꯨ ꯃꯥꯟꯇꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯁꯦꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯣꯕ ꯃꯥꯟꯇꯣꯟꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯛꯅꯔꯨꯕꯗꯒ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯆꯥꯕ ꯑꯍꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯋꯥꯔꯕ 조시 ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯎꯅꯕꯗ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯣꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ 조시 ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯄꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯄꯔꯥ ꯇꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯇꯥꯛꯑꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ 이비엠아 ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯊꯛꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯊꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯅꯅꯕꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯕꯤꯁꯀꯨꯠꯁꯦ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯗꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯆꯥ ꯊꯛꯑꯣ ꯕꯦꯗꯥ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ 조시 ꯆꯥ ꯊꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯈꯔ ꯐꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯕ ꯇꯥꯅꯦꯕ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯕ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗꯦꯗꯣ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌే ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯜꯂꯣ ꯅꯪ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨꯅꯣꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ 조시야 ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯕꯦꯃꯥ 조시 ꯍꯩ 조시 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯊꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯪꯉꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣ
하이게바. 아두가 홍동나바 구데이가도 핵다 비실라가 로이레. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯝꯃꯝꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯕꯣ ꯑꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯅꯣ ꯄꯥꯏꯗꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯍꯥ ꯆꯟꯗꯥꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯍꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯑꯕꯣ ꯄꯦꯗ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯕꯣꯛꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦꯅ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯈꯪꯍꯟ ꯂꯣꯏ 이반이는 아무라 이행 따래더나. 오, 아두니. 로이산다바 야드라바니고 조시. 아복 양와레. Taunu nang mido angang masamak sunati nati midu ikai rang moidro kadu ikai doiba mangonda wari haidri hejaine hujosina haigera hairoira la adi la edana kadu la inegi ikai benangi na laksa natro ya mi bune mamal aduk yaudana nganganu mi masado mamal yam bazani ho adunabu aiga mapa chanadre mamal yaudaba khoidi sum lejerege mamal yamba 모이디 마말 야마 TV로나 하이비기야 도이마나 파이 능 아이코이나 하이베세 야닝드라가 야닝데 생하요 까이노 또이시나 능 야방아 마로이드라 까이노이마 능 야방아 마로드로 하요 까이노 이거는 하요 하바 이거는 무슨 절레이시보 하이게세 하요 하이게바 마 에이 나모이 미기 마차도 마 토이노 마이키라 이마 호인데 실리도 한독비요 nang maroy ko kumana asingmani ma ai ngamoy pare adudi ima haidokrage ko haidokpi groi ma adudi ne nang na pamba nang na khangnajaba ama yam thuna porakpa taba yumsida ko ma jatina da bor su yam natro luhongbada pesa tingdana ba search to ina cha tharage da idi ma jatina gera tinaroira nupi ama hekta ima yai ko ima yare he ꯅꯪꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯏꯃꯧ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ 이마 ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕ 아스 고! 움톡번이더고 이마 아스 움톡번이더고 묵사 크긴 애기 모바일도 보 슬리티니 이마 그라이도 이마 아이 모바일 우브로 수아이도 탔는 분이다 아이 망ning 망저를 꼰 티르게 조시도 오늘 학정인데 юм지도 용도 프로봉도 도홍 없다오게 까나로 용도 도오게 라오 장오 아이 라이드는 시디야 까나놈 여우리시나 에이 도호르게 하이마 만또 까이저도이노 에이 타바마 살루겐 떠봐 ngaikhu ai tolo phangi ena nga leire ini sida sa sedana nang chahoro ai thabam leiraba as kana nga sembi duino yaro si ngangsi asembu ni kokleira u yadro adu semaktreba manto imanabi se khangnawo mai mamingnya bedawati akhwina asambida beda kawe hoi beda akhwi manto ne maming khumban khangnawo 팜세 야니 beda phamo ba hoi phamgi ba nang mamton gori saramo ai chaksengdene nga se abok ta piruhige ko hoi
ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ ꯀꯧꯋꯣ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯒꯦ ꯕꯦꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯝꯒꯥꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯟꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯆꯦꯛ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯄꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯩ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯖꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯀꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯩꯅꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯃꯆꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯔꯦꯝꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯥꯇꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯦꯒꯨꯂꯔ ꯑꯔꯅꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯝꯃꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯤꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯒ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯍꯪꯉꯣ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯗꯥ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯔꯣই ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯅꯤꯡ ꯂꯩꯖꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯩ ꯖꯣꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯇꯣꯟꯁꯦ ꯌꯥꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣ ꯕꯦꯗꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯕꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯕꯦꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯗꯥ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ
kaya khanbidaba mida hainingba wa pumba laina haiba ngammi haiba adubu imabu aigi mangol karak tringai khambiba ngambi haudrabra da khuman Beda aigi wahi singsi kalle haiba ikhangi aibu ngakpiu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯊꯔꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 8ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯖꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯇꯕꯨ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ I'm sorry ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯀꯞꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯕꯦꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯪ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯦꯗꯥ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯅꯤ 마수 아이수 분시 와리에세 짭만에다 그만 걔네리바 할배부 만하우싱부 앵신두네 행리 아이나 이붕이나 마싱기 미행 카드 행리 마시 각다네 아두부 조시나디 다쿠만세 누시나바 까리노 강자드리바 미삭니 하이나 하이키 ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯕꯦꯗꯥ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯕꯦꯗꯥ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯋꯥꯛꯊꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯕꯦꯗꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯩꯕꯤꯌꯨ ꯕꯦꯗꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯝꯕꯥꯛꯇ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯦꯗꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯃꯈꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯕꯦꯗꯥ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯂꯛꯆꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯗꯗꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ 이마부 세바 떡저게 칼루레 마시 각디 애기 와칼라라 말해 다다 다쿠만 이마부루네 떠한비요 아이 다쿠만 기닝바 통나나바 알라마나 하이베 인더비 아마 오이크라게 다다 낭게 빰 마뚱이나 이마부 세바 떡은 낭 아이부디 사오노 베다 사우데 다쿠만부터 세는 사우데 마시디 라이바키 와니 다쿠만나 루홍두나 라우가다비 다다기 통갈다 디우티기 망골 오카다비 라이박 파비 융기 락스미도 아이부 오요 탐람다바기 와니 베다 낭 다쿠만 나기 루홍바기 잔돈도 아이나 소이다나 틴가니 베다
lamthang khulaki ko ye na da khuman gi kok te yet pado yam phajadau male ningthau macha da macha mandau male yam phajani da Beda nangdi achouba migi le chachat kairaba thamoidubu phajinduna sauningbai kaiba kaya khudum chanchinduna chinban thongda momon nokpa ngamli nangse phitamna phamni beda oh aise karigumba matam amada aina aigi punsida da khuman bu yamna darkar leirakpa matamda amuktangdi kaujarake amuktangdi ai nakta lakpiyu ba lake nangna hek kaurukpa khudingmak ai soidana lakani ai yam nungaire da khuman ngasi gidi dada yobiro nungsinaba thungnabiyu ko dada beda lehoro ai amuk chatlage ko lehaurage Kari hairaminu kari gina namituna napitana pik thalibadi Josi lurabai gi thamoi gi paksi ubada I khaulang na thaklage khan kumlakli boi ning lure Khamena sinba mulaba mulhaure khamela sinba makhazai langtrik langba singduna aina keraga dakumal unaba tholakpada wasit ki sagai mathaktuda aibu yenglaga nokhauriba Khamena sinbaga lon phauna bro haisiba phaune nutigi makhong somduna ising saiduna wari sanai naiko angang singi school gi phi du kamai tawre kharadi thikre kharadi tole se pashalusi se sinutido lokshilage ko pasilo khamena sinba yolaga singbinida naiko ni nangi khamena sinba sibu kayam thari numa lau pari amagi jaga mukti chauni asa done na khangdre da achouba lampak leidana lapa achoubu do adu muk chaubra chawi khamena sinbana munbado ayam yengning changlusidana yengu nopa singduna ibu phuge na hairoidro dakhuman bu kanana phudoiba dakhumanna ahi damak pangbiriba mateng kaya se aina ipa singduda loina lithoi mapi mapa lejadraba ayamadi ipa singi amatta ngairaba ishordi dakhumanni uma khongthang khuding thabak khuding dakhuman gi lamjing makhadani aina honarisi uma nang chok thaba yade angang singna pharaga nang waba phadoini dakhuman awon ba punchi ma porkadabani ngasi bikshari hayeng su bikhari haibadu yade ngasi chakni ba hayeng na ning thorel haiba ba khandona mang tharaga ekoi hingadabani dakhuman tan tharaba angang singbu nang na tekatlan gadabani moina lairik paba loidri phaw nang moi bu sangadabani aina piba matam do phaw angang singbu lairik pahan gadabani moina tumninga ko matamda atai leitrasu isingdang warasu pitakpiyo pahalle mai leitrabasu charu thaduna charugi mainganda pahalle uma thabalin faragana thabanda pai aduni nang yam phauko khangbyam kaluko aina pigiba yongsak pambisingdu leisabi phadribo leisabi kabak kabak phaure pandau kyam wali jano chahi amani mu leiradi pala anida yongsak pambi yankhaidu loina hingba niputare mu hingi ahum mamadi sikre doidi yongsak pambi amade yongsak si kyam pale lising mu pale khanyabra lising am pale khalone ko doidi yongsak am lupa ani dang par seba adidi yongsak pambi am lupa lising ani le reng khalo yongsak pambi ni putare 47 into 2000 wah sahi am 1 lakh ti le re adudagi aina alu thani ngoksro ngauba aluna leinungda da kumani yongsak maru changbisingduna mathakta aluga yongsak kana pau phauna duna wari sanabado yengningdro aduni aini yam yengningi se aduni hojikti khamena sinba thabaloraga kaino thadoisa sidagidi ningtham changa abanina alu hangam gobi
ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯝꯖꯦꯠ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯎꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩꯅ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯗꯥꯀꯨꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯝ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯊꯣꯛꯁꯦꯕ ꯃꯤ ꯅꯦꯛꯊꯣꯛꯑꯣꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯅꯤꯒꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯇꯪꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ ꯗꯥꯀꯨꯃꯟ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯗꯥꯀꯨꯃꯟ ꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯒ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯐꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯖꯣꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯩ ꯃꯥꯅ 100 ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ 1,000,000 ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯕꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯁꯨꯛꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯕꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯕꯦꯗꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯕꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯍꯧꯗꯕꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯕꯦꯗꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯕꯦꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯕꯅꯦ ꯑꯕꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ 마기 누시나비 레라가 마나 이코이다 하나 하이디브나 가리기 하 마나 마윰 빤바 딴바다기 하이독람리바 오이리니 나트라가네 마나 강나리바 누피도 주고 와짜다바 누피 오이리니 나띠야보 따생나막 맘톤기 누시나자비 레람메바 누피도 콩강다기니 하이 마밍나 우마까 웨예 얌나 라이라비 puupang sudrabi magpamaribu mana mama mapa sakuna yukli hai ingkhol koiduna imung manunggi magpasingi laik tamnabagi damak yamna kanna hotnaduna hinglibani hai kari haiba josia nangi wari sibu senglabra haibani sengbani abo abukna yara oi pamoi haibagi damak mamtona abukta haidabani bedagi mafamda mamtona lanba natiye abuka ikhweni na lalabani hai nupi machadugi pawse tabada abokpu khongdagi ton phawba tu chungkhren hei josi abo bedadi kamdauba kamdauni aduni ne abo mamto lae ha nang mamto lae ba mamto josia ngasina noye boka nanga karamba nobo meeting anobo meeting ne mamto kay numayom dubo se lawse pungtuan yawribini chaw yam phajabani sagi nene umana hapeiro hey masi angi masi kinuni masi ang ine nangona kanan hai ginonda man nang karigi wa lo lige ibungo ima bu karigi so phallibano haiba ima umagi wari pumba khang 마기 와리네 이마기 타모이부 마기 만학다 징싱 시앙지 로이 하이디고 님 시앙지 낭네 이마부 가리기 아둑 파트나 칸바노네 이붕어 이마다네 이모기 레이팜 따오 이마 이모도 우나게 이모 오이저라게 하이두나 먹과싱두다 하이루게 이마 이모부 우닝에네 구만 이마 kari haiba takuman aigum labi to labi hanna yengbada kana leitrabi khungang ningol lamabu imana mama oijarage haiduna haiba lakni haiba laktoini imado takuman gi mani haibada yam paksai
ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯨꯕ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯍꯥ ꯈꯪꯉꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅꯤ ꯑꯁ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯅꯕ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯣꯕ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯧꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯗꯥꯈꯨꯃꯟ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯍꯦꯔꯥ खर लेरगा इमाग पुन्ना नोइदा इंखोल कोइदुना पुलप लेमिनरे लोइरदुबो दाखुमन अबो hey Josie launi janga une ngarang kamdauba namo yengba chatlubudubo ngai pema onthokna phajana silamkhraба jani he uma haiba lai haibadudane khungi mi makhaido mayumda matta leitre uma gi mayumda loi yomba jani abok sune jana thakna nabado phana phajana di pubani adubu kona dine he maduna tiye aina khangningi nupidubu kamdaugi haibani yam nushine he yam ing takbine aigi khongse paiduna mana khoirammiba mamaido haigat pa phawbi hek ngamjadi he ibema masakti kamdawi abo phajaibu Josie tasengna phajai he asengba abo bedadagi tadraba natro nangdi wahangdo abok khumaroi Josie bedado abokna yamna nushine he adubu kamdawni मासु हेन फबा मद थोपो ओइसनु खल्लिने अबोकना अबो कइदौरे नमाय नमी कादो ngangsang थोरै इदे नुंसा मरक्ता खामेना सिनबि हेक्लुबगिनी नहान खै मागा उनरेको उनरे इमाला अम्बा नुमितो आइगी इमा बाबाबु निंसिंगक्तुना हाइफंग खंगदना कपखि इपासिंगसु आइना करिगी कपलिबनो खनबदा मखोइसु ओ खोना कपखि लेखाइगी इनम्मा इनेसिंगना एखोइबु थेमनाबु होटनाबदा वानाखि इमानसु नंगबु उबदा कयाम हराउजखि इमानबु कय हायरंगे थुनो होंगलसी हाय चाउनो होंगुमसी नसा ngakta लाउ हाय दाखुमान आइगी लेतबसे इमाना उदुना आइबु नुंसिदुना हायबनिदा खंगदेदा आइना युमसे थादोक्तुना सटखरगा इपासिंगसिना कमदाव होबा वाखनसिमक्तना अहिंग खुदिंग तुम्बा यादे नंग वागनोमा नंगिदमक अइ हिंगलिदना नोपासिंगिदमक एखोइनी होननी कइनो नों चुदौरे यमहनबदा लंबिदा चोलनी कमाय तौनी नोंनो चोटबु कइनो चोससनो चोलनिंगदेबा फरेने चलगेने चलो दाखुमन कइनो अंगता गायखो कइनो कइनोमता ngauखिगे कइनो हंगोसे नोंग तारानी दाखुमन करिगुम्बा मतमदा अथेंबा हिंगदा नत्रगा अंगनबा युक्ता नोंदो लिगलाना दाखुमन गी हक्सांगदा तारक्किबा यावब्रा यावगी मदो अइगी पिरांगदे उमा अइना वारबा मतमदा दाखुमन बु निंगसिंगदुना हेक हेक कपखि उमा
amaga hangine karigumba matamda asikpa mafamda da kumanna nathanta famlingaida nungsit ki sahumna da kumanda khangankiba leibra adusu leigre madusu aina da kuman bu ninglakpa matamda malangda ipau senkibani uma ngasigi nangi wahangsingsi artha yamna lei da kuman ai punchigi kawra nong ta dore chalo nong chila eba ado hayeng ai manta bazar da khamina sin ba thado ko lakani nong la adi khamina sin ba singdo loi patlani han kro ba da kuman ai su khamela sin ba singdo amukti hiu khige ba ko lehoro chalage ai hayeng bus parking da ngaira mage ko hoi da kuman nupi punsida amutang pangjaba luhong madugi sumatakta matam kuinadagi ningjarpa da kumanga luhong ngasidi ahi wakalse lang singmai thana saliba jingthraw pambisa nakhoisu kumgi nongjuga sanarip heiril ture nangsu kumgi nongju lakpada harauduna launa khona chelibra lamhang thanna sangtrik sangliba hanau pambisa nangsu kumgi nongju lakpada harauna jagoi saribra natraga harau mathoi marakta aigumna ipasingi damat nakhoisu awaba leibra Say lại, say Hoàng Ngao, Oma, 왜 그러게? Hoàng Ngao, Oma, cái nó thôi thế, cho nó suy Oma, Hoàng Ngao gì? Da kuman, Oma, anak kita boksi mati, da kuman gi ning betungan bak ngamloi daure. Cái đó đang hay su Oma, da kuman gi laman tondo na, ay cepet Oma, aku dia ngo, kayu nang nangagi tu boh, kayu nang nangagi tu boh, Oma, kayu nang nangagi tu boh, Oma, aygi marai bak tera bai passing do, masih ibu ngairam kani, Oma, aku dia, mau sulani. Ay pau pi kramani nang ate kaim tu kan ngano ate kaim tu kan ngano puna mak ay loina padam singin se atang potau wang ngano se wang ngano dada Uma ay wayang nangangning Uma aduh Uma ngam silak tre Uma, say, nabi pa, Uma, hey, Uma.
다쿠만, karino nang na tawribasibo? Nang na adumna layraga imabu kari oyu haibano. Lao. Sa khajikthang jasi lao. Lamhang sida na tomda sum layribasibo kari ginone nangbo. Lao ni imagi bungo nangbo. Nungsit siyam kalline. 이마 자톡비루로 에이 막당 내저렇게 마 Maduyate. Kaya kuire. Ha. Kaya kuire ge nang na chak charak thriba. Bo, bida lai. Ha. Beda bo. Oh. Bema nang la idana. Bo, lao. Bida ga manton gwari sasano. Abo ibani sa loluse. Ha. Lolusi. Salo. Wari saramo beda. 짱엄대 하이라가 뭉시 마락 시달리기비시 부거리기노. 염내 쌍아세. 농돌릭라 뭉싯기 사훔 ngairam libani adubu laktre la'aroidabadu ngairubagi kanabasu leiraro adubu ningsinbiriba natra nongma aina haijakibado bedagi punsida yamna darkar leiba numit amada amuktang tadabu kaujarakke haina ningsingli ainasu haiki bedane hek kaurakpa khuding aisu lakani hakjang gambidravadina kaujabagi mahutta lakjaribane yam kaigadra kaite hayo nangi kari darkar leirage beda aigi punsida dakumanbu yamna darkar leiba numitto ngasidi oire khanjai beda khongphamse ishagi oijaba apambagi damak changsilakpasu natte dakumanna chada thaktana chatkiba amagi damak punsi manghalabadi mahakna sinabiramba mawpa maridudi kanana yengsinbi hogani dakuman beda nang dakuman ai ngasidi khangle dakuman gi nungsiba thawan mija kumlangi thawan mija ki mangaldi sande atopada khak lansin bangam banate langduna atomle aishu arang baduda ngaujabani beda adubu aigi nungsibadi leiman chankhraga loikhigadaba nungsiba leigi leinam sunate khoithumnaraba jinbangi ngahaki tattu sunate aigi nungsibasu dakumanbu ahanba ujaba mikuptudagi thamoinungda haktuna thamkhraba nungsibani ai nangu yam munna khangi beda adubu punchi singa sidi kang khong chaire ai kadai de lepli banu khangdi dakuman ishagi iming pawa kausilari hingba shiba anigi khenaba ingonda kaisu leitre ai sininge beda madugi damaktani changjafam pibi khidraba bedana ikai iki pumnamak thadoktuna leplaribase dakuman nang wakhal choibe yade nang mangkhiba yade dakuman gi kangkhong chairaba punsido sin khonjinjagi haibagi damak lakjaribani masi yabiyo beda aibu ikai khangdabini su haibiyo adubu aibudi amukta nungsibiyo dakuman beda nangna nongma haikibadai atiyase machu yami dakuman ngasidi ishagi machudagi khanghodana manglakpa nangi nongho amada ai punsi atiyase atopa machu amana kupsin khamale beda